ဆက်လက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā, bhikkhūhi pubbabuntehi satthājino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyārabbhe mahāvane, samantā sotasahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipattānaṃ devānaṃ yamadesayi, āyu dīghākaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, suddhāvāsa sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayogātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Kevalā pubbabuntehi တပါးသောအမျိုးနွယ်နှင့် မရောမယှက် သက်သက်မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Kevalā khīṇāsavehi ပုထုဇဉ်နှင့် သစ္စာမဖက် သက်သက်ရဟန္တာကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Pañcamattehi satehi ရှည်တွက်စရာ ကိန်းသင်္ချာဖြင့် မကွာ ပညိရာငါးလီ အတိုင်းရှည်ရှိတော်မူကြပေကုန်သော Bhikkhūhi ဗုဒ္ဓသာသနာ ဧရိပ်သာဝယ် မကွာမွေးလျော ရဟန်းတော်အရှင်မြတ်တို့သည် parivutto ရှေ့နောက်ဝယ်ရန် ပတ်ချမလတ် ခြံရံအပ်သော satthā လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအများတို့၏ အားထားကြည်ဖြူစရာတဆူ ဖြစ်တော်မူသော Jino မဏ်ယုတ်ငါးအင် ခုတ်ထွင်ဖယ်ရှားအောင်တော်မူ မြတ်စွာဘုရားသည် Sagge kapilavatthusmiṃ ဂုဏ်ဝါကဲလ တိုင်းသက္ကအဝင်အပါ အောင်ပထဗျာဘူမိ ကပိလဝတ်မည်ဟိ ရွှေမြို့တော်ကြီးအနီး၌ Chāyārabbhe သစ်ရိပ်ဝါရိပ် တောတောင်ရိပ်နှင့် ဓမ္မရိပ်သာ အေးချာရာကြောင့် လွန်စွာမွေးလျော ပျော်ဝယ်ရာကောင်းပေသော Mahāvane 3000 ယူဇနာ ဟေမဝါနှင့် တည်ရာတစထီး တောမြိုင်ကြီး၌ Samantato ဧစကြဝဠာခွင် ပတ်ဝန်းကျင်မှအောင် dasahi sahassehi cakkavāḷehi ဇာတိခေတ်အပါ စကြဝဠာပေါင်း တိုက် 10000 တို့မှ āgamma ကျက်သရေအနန္တ မြတ်ဗုဒ္ဓနှင့် ပွင့်သစ္စာရဟန္တာပေါင်း 500 ကို မကွာစိတ်ညီ ဖူးမြော်မည်ဟု တူညီစံတ လာရောက်ကြကုန်ပြီ၍ sannipattānaṃ မြေပြင်မလတ် ဝေဟင်ထက်အောင် ကညညီညာ စည်းဝေးနေကြပါကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာတို့အား āyu dīghākaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော sabbasampattisādhakaṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန် သုံးဒဏ်သိမ်းကျုံ ချမ်းသာ စံပတ္တိအားလုံးကို ပြည့်စည်စေတတ်သော varaṃ လွန်တောင်းတအပ် ကောင်းမြတ်ပေထသော suddhāvāsabhūtehi သုဒ္ဓဝါစ အစရှိကုန်သော devehi မကျန်သိမ်းကျုံ နတ်ဗြဟ္မာအားလုံးတို့သည် paṭinanditaṃ ကြားနာဖို့ရန် ရည်သံတောင်းတ ကဲစန္ဒဖြင့် မုတ်ချဆုံးမဲ့ အဖန်ဖန် နှစ်သက်ပေသော sabbarogabhayogātaṃ ရောဂါတန်ဆို ဘေးမျိုးမျိုးကို နှိမ်ချိုးခုတ်ဖြတ် ပယ်နှုတ်တတ်သော yaṃ samayaṃ ရဟန္တာပေါင်း ဒေဝပေါင်းတို့ စုပေါင်းညီညာ ဆုံစည်းရာ၌ ကြေညာမိန့်ကြား မြတ်တရားမို့ မှတ်သားခေါ်ရာအကျဉ်း မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာတော်ကို adesayī နတ်ဗြဟ္မာပေါင်း စိတ်ငြိမ်ကြောင်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းသံသာ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ ဟေ ပါရမီပေါင်း ပြည့်စေကြောင်းဖြင့် စုပေါင်းပျော်ရွှင် အိုသူတော်စင်အများတို့ မယံ မင်္ဂလာပုည ကိုယ်ပိုင်ရဖို့ မုတ်ချကြည်မျိုး ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် taṃ samayaṃ ကြည်သာနှစ်ထောင် နာရာကြောင်းဖြင့် အပေါင်းသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာတို့ မကွာစောင့်မျှော်ထို မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်ကို paṇāma အခ္ခရာပုပ္ပတ် သတ်ရပ်ပီပြင် ကြည်ဘဝင်ဖြင့် စီစဉ်ဝမ်းသာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiṃsitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiṃseyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamettano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthūtihāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati; yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā; daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āguṃ vañcanikā saṭhā; māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca; panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittā te no sakkandhabbo, nalo rājā janetabho, āgāpassanti kho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgarā nāgā, vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āguṃ, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā, āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ, āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ, āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā, ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā, āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā, āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ, athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.